Ubugingo bwanje bwahindutse ukundi, Yesu aho yangereramwo. Umuco washitse mu mutima wanje, Yesu aho yangereramwo. Yesu aho yangereramwo, Yesu yangerereyemwo. Haleluya, ndanezerewe, ndashima, Yesu yangerereyemwo. Yesu yangerereyemwo, Yesu yangerereyemwo. Haleluya, ndanezerewe, ndashima, Yesu yangerereyemwo. Naretse gukezera no kuzimira, Yesu aho yangereramwo. Ibyaha byanje byarakuweho gose, Yesu yangerereyemwo. Yesu yangerereyemwo, Yesu yangerereyemwo. Haleluya, ndanezerewe, ndashima, Yesu yangerereyemwo. Noneho mfise ivyizigiro nizeye, Yesu yangerereyemwo. Ko ndongowe mu nzira sinkekeranya, Yesu yangerereyemwo. Yesu yangerereyemwo, Yesu yangerereyemwo. Haleluya, ndanezerewe, ndashima, Yesu yangerereyemwo. Sintinya mu mwonga urupfu, ndi kumwe na Yesu angerereyemwo. Kuko mbona ibirimba vy'umugwa wera wa Yesu angerereyemwo. Yesu yangerereyemwo, Yesu yangerereyemwo. Haleluya, ndanezerewe, ndashima, Yesu yangerereyemwo. Yesu yangerereyemwo, Yesu yangerereyemwo. Haleluya, ndanezerewe, ndashima, Yesu yangerereyemwo. Nziko nzoja kubana kuri uwo mugwa na Yesu angerereyemwo. Ni kubw'ivyo nzokwama ndirimba nshima, Yesu yangerereyemwo. Yesu yangerereyemwo, Yesu yangerereyemwo. Haleluya, ndanezerewe, ndashima, Yesu yangerereyemwo. Yesu yangerereyemwo, Yesu yangerereyemwo. Haleluya, ndanezerewe, ndashima, Yesu yangerereyemwo. Yesu yangerereyemwo, Yesu yangerereyemwo. Haleluya, ndanezerewe, ndashima, Yesu yangerereyemwo. Yesu yangerereyemwo, Yesu yangerereyemwo. Haleluya, ndashima, ndanezerewe, Yesu yangerereyemwo. Yesu nashimwe. Umuririmbyi yaririmbye neza, aravuga ngo ubugingo bwiwe, ngo ubugingo bwiwe bwahindutse ukundi aho Yesu yamugerereramwo. Rero mwene data, iyo Yesu akugerereyemwo, ubugingo burahinduka. Ngo umuco washitse mu mutima wanje, ngo Yesu aho yangerereramwo. Iyo wuguruye Yesu akaba muri wewe, ahari umwiza urasohoka, umuco ukinjira. Ahari umubabaro, ahari agahinda, Yesu arahaza akinjira. Yamara kwinjira, hakaba umunezero, hakaba amahoro. Aho utagira amahoro, ugira amahoro. Rero ndababwiza ukuri, bene data, yuko uwakiriye Yesu Kristo, akamwakira wese, akamwiha, nta gahomba aba afite, kuko iyo wake Yesu akuberamwo byose, akuberamwo byose, kandi n'inshuti itigera ihinduka. Ni inshuti itigera ihemuka. Rero mwe Data, hano umuririmbyi yaririmbye avuga ngo igihe yakira Yesu, ubugingo bwiwe bwarahindutse, ubugingo bw'ibyaha, ubugingo bwo kwiganyira, ubugingo bwo gusuhuza umutima, ubugingo bw'agahinda, ubugingo bw'umunezero, ubugingo bwo kwiganyira bwahindutse umunezero, ubugingo bwo kubabara bwahindutse amahoro, ubugingo bwo kumva yihevye muri Yesu. Iyo ugeze muri Yesu, ibyo kwiha birahera, kuko ugumana ibyizigiro nubwo ubona hari ibitagenda, nubwo ubona umenga hari ibinaniranye, nubwo ubona umenga hari ibidashoboka, ariko ugumana ibyizigiro. Kandi ibyizigiro ntibiza ibyo byizigiro ntibijya biguteshuka. Imana iraza ikakugirira neza, ikaguha ibyo umutima wawe wifuza iyo uhagararanye neza n'Imana, iyo wakiriye Yesu Kirisito akaba muri wewe, ukamwiha wese akakwiganzira. Rero hano muri byarimbye neza atubwira ngo Yesu ngo amaze kuza, amaze kugurura, Yesu akaza akabana nawe, ngo ubugingo bwe bwarahindutse, umuco ushika mu mutima wiwe. Ego, ngo Yesu amugereramo. Haleluya! Rero hano haravuga ngo naretse gukezera no kuzimira Yesu aho yangereramwo. Ibyaha byanje byarakuweho rwose Yesu aho yangereramwo. Rero hano muri byo bivuga ngo Yesu amaze kumwinjiramo, yaretse gukezera, yaretse no kuzimira, kuko iyo Yesu ataramara gushika muri wewe, wagukezera uvuga ngo ngira hariya ngo vyagenda uku, ngo hariya ngo vyagenda uku, kubona ngo nagira uku ngo vyagenda uku, ukaguma mu bihe vy'urujijo, ukaba mu bihe vyo kuguma umeze nk'uku, utigera uvuga ngo urashikamye ku kintu, ukaja hariya mukabivamwo, ugasubira hariya ukabivamwo, ntube ahantu ngo utuze, wumve kuri utuje nyene, wumve ko uremye muri wewe, ukama ufite uruhagarara muri wewe, ubona ko umenga ibintu biracitse, birakomeye. Ariko iyo uri muri Yesu uba utuje, uvuga uti nubwo uyu munsi bidakunze, ko ndazi ko ejo bizokunda, ukama nyene umeze neza. Kandi ico gihe n'ivyaha navyo birakugwaho muri wowe, ukumva ko umutima wawe wumva ari amahoro, wumva umutima wawe wumva ufite ivyishimo. Rero nico gituma iyo wakiriye Yesu akaza muri wewe, akaba ari agenga ubuzima bwawe, ubuzima bwawe burahinduka, ubugingo bwawe bugahinduka, ukaba uwundi muntu musha, ukumva ko nawe wumva ko wabaye umuntu mushasha. Ego, ivyo utahora utinya gukora, ivyo utahora utinya kuvuga, ivyo utahora utinya gukora, mw'ico gihe ntuba ukibikora, kuko uba ufite ubwenge ubuzima bwawe. Niyo mpamvu rero dukwiye kwakira Yesu, ukamwakira Yesu akaba umukiza wawe, akakuberamwo byose, akakuberamwo inshuti. Ngo noneho mfise ivyizigiro nizeye Yesu. Ngo mfite ivyizigiro nizeye. Rero iyo wakiriye Yesu ugumana ivyizigiro, nta kwihebura, nta kwiganyira, uguma wumva muri wowe ufite ivyizigiro, ukumva nubwo wabona ibintu bikomeye, ariko uguma uvuga uti ivyizigiro biguma muri wewe. Kandi ico gihe Yesu arakurongora, akaba umurongozi wawe, akakurongora. Kandi iyo Yesu akurongoye ntabwo akuzimiza, ahantu hose akurongora mu nzira y'ukuri, ntabwo wigera uzimira. Niyo mpamvu rero iyo wakiriye Yesu akaba ariwe agenga ubuzima bwawe, ubuzima bwawe buba mu mahoro, bukaba mu munezero. Niyo mpamvu dukwiye guhagarara neza, tukabana n'Umwami wacu Yesu Kristo, tukamwakira mu mitima yacu, akaza akabana natwe. Yesu nahabwe icubahiro. Ngo kandi ngo sintinya umwonga w'urupfu, ngo ndi kumwe na Yesu yangerereyemwo, ngo kuko mbona ibirimba vy'umugwa wera wa Yesu angerereyemwo. Yesu nahabwe icubahiro. Iyo uri kumwe na Yesu ntabwo bugira, nubwo haza ibiteye ubwoba, nubwo waba uri mu rupfu, nubwo waba uri hehe, iyo uri kumwe na Yesu ugira umutima uhamye, ugira umutima wizeye, ugira umutima uvuga uti ko ndi kumwe na Yesu, naho byagenda gute ntaco nshobora kuba, kuko ndi kumwe n'uwungwanirira kandi akantsindanishiriza, kandi nzi yuko atigera atsindwa. Niyo mpamvu iyo uhagararanye na Yesu, iyo uri kumwe na Yesu muri vyose, nta bwoba, nta kujugumira, nta kubona ibikomeye ngo ujugumire, nta kubona ibyo umenga birateye ubwoba ngo wumve uhinde umushitsi, ariko uguma uhagaze uvuga uti ko ndi kumwe na Yesu nta kintu na kimwe gishobora kunkoraho. Rero mwene Data, iyo wakiriye Yesu, ukamuha umutima wawe, ukamuha ubuzima bwawe, akaza akabana nawe muri byose, ubaho mu buzima wishimiye, ubaho mu buzima. Unezerewe nubwo atabyo kwishima bishobora kuba bihari, ariko ushobora kuba wishimye nubwo atabikunezeza biba bihari, ariko ushobora kuba unezerewe, kuko amahoro Yesu atanga atari ay'amahoro abantu bose bazi, ariko ari amahoro ugira amahoro atabyo amahoro bihari. Yesu Kirisito ahabwa icubahiro cyane. Rero twari twifashije n'umuririmbyi kugira ngo turirimbane nawe, ariko aratwibutsa neza ko igihe Yesu yamugereramwo ko ubuzima bwe bwahindutse ukundi. Namwe rero umunsi ndaguhamagarira ngo niwegere, niwemere Yesu akugereremwo. Niwemera Yesu akakugereramwo, ubuzima bwawe burahinduka, ubugingo bwawe burahinduka, uraba uwundi muntu mushasha, uraba uwundi muntu udasanzwe. Kandi vyaguterwa ntuzokongera kugutera ubwoba ukundi, kandi vyatuma uta ivyizigiro, ivyatuma uta ukwizera ntabwo bizokongera kugaruka. Ariko ico gihe uzahagarara neza, ubane n'Umwami wacu Yesu Kristo, kuko uzoba uri kumwe nawe, kandi uzoba uriho uburinzi bukomeye, kubwo uzoba uri kumwe n'Umwami wacu Yesu Kristo. Rero turabashimiye rero abakunzi mwese mudukurikirana. Nari ndongowe kuko dusangira indirimbo, kuko hose twumvira ubutumwa bwiza. Rero reka dushimire Imana. Turagushimiye Mwami Imana, turagushimiye kongera kutugirira neza, turagushimiye urukundo rwawe n'imbabazi, turagushimiye imigabo n'imigambi dufitiye, turagushimiye gushishikara tuganiriza, utubeho dukwiye kwakira, ko dukwiye kwakira mu mutima wacu, akaba ari ubugenga ubuzima bwacu, kandi ubuzima bwacu buzoca buhinduka. Turabigushimiye rero Mana, ongera dutahuze ijambo ryawe, dutahuze kugira ngo dutahure imbaraga zose zifatwa impari, ku izina ryawe rishirwe hejuru. Duhesha agaciro imbaraga zose za kuzimu, imigabo n'imigambi shitani zifatwe mpiri, ariko izina ryawe rishirwe hejuru. Turagushimira kubyo byose uriko urakora, kandi uri kumwe natwe. Dusenze twizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amena. Yesu Kristo yongere abahe umugisha, kandi yongere abiteho muri byose mu buntu ukuboko kwayo, amena.